Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem. In illo tempore, egressus es Iesus cum discipulis suis transtorrentem Cedron, ubi erat ortus in quem introivit ipse discipuli eius. Sciebat autem et Judas vitradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illo cum discipulis suis. Judas ergo cum accepis sed cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illo cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia peventura eram super eum, processit et dixit Quem queritis? responderunt ei. Iesum Nazarenum, Dincideis Iesus. Ego sum. Stabat autem et Judas vitradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et ceciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos. Quem queritis? Illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum, respondit Iesus. Dixi vobis quia ego sum, si erum et queritis sinit eos abire. Ut impleretur sermo quem dixit, quia cose disi mihi non perdidi ex eis quem quam. Simon ergo Petrus abens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servum Malchus, dixit ergo Iesus Petrum. Mitte gladium tuum in vaginam, calicem quem dedit mihi pater non bibam illum. Cor servo et tribunus et ministri Judeorum comprehenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adduxerunt eum ad annam primum, erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caifas, qui concilium dederat Judeis, quia expedit unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostia.